Palun, palun! Lugupeetud istungi juhataja, kolleegid! Minister on ka meie hulgas veel, vaatamata kuupäeva muutumisele. Suur aitäh selle eest! Meil on tegelikult arutlusel märksa laiem ja tähenduslikum ja ka võiks isegi öelda tulevikku võib-olla saatuslikult, väga kõlav sõna, kujundav teema, kui see pealt näha paistab. Kui me küsime üksteiselt, kes sa oled? Kes sa oled? Siis üks esimestest ja kõige olulisematest identiteedi määratlustest on: ma olen eestlane, ma olen venelane, ma olen soomlane või kes iganes keegi on. Kui te näiteks Põhja-Ameerika indiaanlastelt küsite, siis nad ütlevad teile, kas nad on vares või krii või shaien või irokees. See inimese etniline enesemääratlus, see on meie kõikide üks tüvi määratlus. Ja millest see tuleneb? See tuleneb sellest, et me samastame ennast mingi keele ja kultuuriga. Selle kultuuri kõige olulisemate koordinaatpunktidega. Eesti puhul on selleks vaieldamatult kõige olulisemana eesti keel. Me võime tuua näite meie idapoolsest rahvast, keda meie hulgas elab ju väga palju, venelastest. Nende identiteet on palju mitmekihilisem kui meil. Nüüd hakatakse mind jälle süüdistama sellest, et ma olen tohutu. Küll ma olen, vahetan, ma olen russofoob ja siis ma olen russofiil. Ja siis ma olen nats ja siis ma olen putinist. Et noh, see on muidugi kõik poliitilise sellise jauramise koordinaadistik jälle teistpidi võttes, aga ma arvan, et ma tunnen Venemaad, vene inimest, vene keelt ja kultuuri päris hästi ajalugu. Ja seal on see palju mitmekihilisem. Seal on keel. Seal on paraleelsed kultuurisisesed kultuurikihid. Seal on kõrgkultuur, mida Eestil ei ole. Seal on kõrgkeel, mida Eestis on, ei olegi suudetud päris välja arendada. Seal on sivilisatsiooniline kuulumine. Kuulumine suurde õige usu tsivilisatsiooni oma sub-tsivilisatsiooniga. Jälle on mind sõimatud sellest kohas, joo, venelased on tsivilisatsioon. Loomulikult on. Loomulikult on. Seal on riigi identiteet. See on see, mis Eestil on väga nõrk. Ja kui me võtame siin teisi rahvaid, suuri rahvaid, siis ka seal me näeme seda mitmekihilisust tunduvalt rohkem. Nüüd, mis on Eesti identiteet? See põhineb meie keelel. Ja kui me arutasime eile õhtul, hilis õhtul kooliteemat, võimaliku Eesti-Vene segakooli, aga võib-olla ka Eesti-Vene-Inglise segakooli teemat, siis see arutelu oli selgelt kantud globalistlikust ideoloogiast, millest tulenevalt Eesti rahvas on minemas oma etnogeneesis. Ja ma esitsin selle kohase küsimusega ministrile, ta küll väga täpselt ega põhjapanevalt ega ka selgelt sellele küsimusele ei vastanud. Nagu Eesti rahvas oleks oma etnogeneesis praegusel etapil minemas uude faasi. Uude faasi, kus ta peab kohanduma siia saabunud keelte ja kultuuridega ja kohandama siia saabunud keeli ja kultuure. Ja meie küsimus sellega seoses on väga lihtne ja väga eksistentsiaalne. Kas me tuleme sellega toime? Kas meie rahvuslik kehand, paluks lisaaega. Palun, 3 minutit lisaaega. On selleks piisavalt tugev? Kas meie kultuuriline ja keeleline identiteet on selleks piisavalt välja kujunenud, enesekindlad ja kestvusele orienteeritud? See ei ole ainult kooli küsimus. See on terve meie rahvuse ja selle konkreetse riigi
aluspõhimõtete küsimus. Sest kool ja sellest tulevad järgmised põlvkonnad on need, kes kas tagavad selle kestvuse, kes tagavad selle võimaliku, ma rõhutan võimaliku, uue etnogeneetilise arengu selles mudelis, et see on Eesti rahva püsimine läbi muutuse. Või me ei suuda seda kanda, me ei suuda seda protsessi hallata ja selles protsessis rahvusena ellu jääda. See on nii põhimõtteline küsimus, et rääkida siin ainult rahastamisest, õpetajate olemasolust, õppematerjalide olemasolust, on tehniline takerdumine millessegi, mis lõppkokkuvõttes ei otsusta. Lõppkokkuvõttes otsustab muu. Rahvuse enesetunnetuse tugevus. Rahvuse võime kohaneda, aga samal ajal läbi kohanemise ise endaks jääda. Ja sellest seisukohast võttes ma arvan, et me peame tegema mitte ainult kultuuri ja teadus, haridus- ja teadusministrile, vaid ka kultuuriministrile, peaministrile ja paljudele teistele ministritele selle kohaseid arupärimisi. Sest mul on tunne, et meie praegune valitsus ongi selline tehniline valitsus, mis sügavamale ei oska vaadata. Ta näeb kaevupinda ja ta näeb, kas kaevu veepeegel tõuseb, langeb, aga ta ei näe, mis on selle kaevu põhjas ja kui toitvad on selle kaevu põhjas olevad allikad. Ja nendest allikatest sõltub see, et see kaev kunagi tühjaks jääks. Aitäh!